Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku Maulana Fit. Oke, sekarang saya akan buat konten lagi dan konten lagi. Oke, bolo. Oke, sekarang saya akan buat konten cek apa efek. Nah, cek efek rakitan. Oke. Ini efeknya ya guys ya. Nah, ini repep yang bawah guys ya, yang atas ini juga efek tapi sudah bucat guys. Saya ada dua ini yang baru, yang bawah itu yang baru. Oke, ini saya sepilkan efeknya. Maaf ya guys ya, kotor sekali. Ini Eco Digital Repep. Oke, ini rakitan sendiri guys ya. Ini oke, itu pakai Midland 6 in. Bagaimana suaranya, apakah nyes atau tidak? Oke, oke, ini mixer seperti biasa pakai ini ya guys ya, tombol audio pakai rakitan. Sound saya itu miniatur rakitan sendiri, ombronyel pokoknya. Ini saya ombronyel. Untuk micnya pakai apa bang? Oke, untuk micnya saya pakai BMA guys ya. Ini dia. Ini saya pakai BMA yang Sur 880. Oke, nah ini saya bukakan. Oh, kebalik. Ini masih pakai kabel gawan toko ya guys. Ini saya akan buat konten lagi berikutnya, itu perbedaan kabel gawan toko sama kabel di beli. Yang nanti ada perbedaannya guys ya. Nanti saya akan buatkan konten. Ini saya akan bahas ini dulu. Ini percobaan Eco ya, bagaimana suaranya memakai mic. Nah, ini memakai mic dari BMA Sur 880 pakai Midland 6 in sub 12. Oke, saya akan pasang dulu ya guys ya. Ini saya akan lanjutkan nanti. Ini saya jeda dulu karena saya akan memasang micnya. Oke, ini saya cek dulu. Cek nyes pura pulau lagi. Cek seruah. Cek seruah. Cek nyes pol. Cek seruah dicoba. Cek seruah. Cek seruah. Oke, ngespol dulu. Cek seruah. Cek seruah. Oke, itulah konten saya kali ini. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.